Tom maj mus ib tsis xeem noj qhob noom li poj, tom maj mus nqos kheej. Tawv tiag. Yog kuv kuv tsis nqos ne. Kuv twb noj tsis tau li, noj yuav ntuas yuav ntuas, tom maj noj tau tib tiag. Vam Kub neb tag neb thib los. Tsis muaj kuv nej thu dej pom. Tsis muaj koj peb hauv cua xwb, tab sis cas pheej muaj koj nyob koj tiag. Tsis tsuag los pais. Li, koj yuav noj cov laj nyoos saib koj los hlais koj. Ib txwm coj li. Es yam kuv tsis noj, noj yam koj. Xav tsis hais yam dab tsi. Hais kom peb ua no. Cas kuv twb kaw lus puas tau ib tias kuv koj ci nqaij, koj rov qab ci nqaij. Twb ci tod, tab sis nws hais tias, yog muab plab dhau os. Ua kev kim xwb lawm. Tus no tim peb no ces cov khoom no ces me me xwb los kim kim xwb lawm. Peb cia yoo laub tsis xav noj nqaij tsis xav noj zaub, dhuav zaub dhuav nqaij tiag. Tias yuav 20 txhiab lawm qhov no, qhov no xwb kuv meej no, kuv 10 txhiab ntxiv lawm qhov no thiab xwb. Has tsis mas, es paub zaub txhwb 5 phav dos 5 phav ne. Koj niam, kuv niam nyob ntawm hoob, koj mus koj rau nrad. Es koj puas noj nqaij nyoos? No ces mus tsuas los koj los hlais. Tej xav nov no, tej ntawd. Paub los. Kuv ua tshais tsis tau rau nej noj ces tsis muaj kuv ces nej xav mov noj. Hais cuag li no. Ib lub nej coj mus thaj nam noj tsheb xwb na yom. Koj tias tsis muaj es koj es peb qhov dab tsi ces tsis muaj kuv ces nej. Tig mas. Ib tug tig los. Ib leeg nyob pem no kho siab dhau, ib pliag mam mus saib. Cov no ces yog lawv tsis noj tiag ces kuj nqa mus, nyob saud nqa ib qho mov mus ib chim nqa ib lub lauj kaub mus kom xov tooj saib plab ces kuj tau noj yom. Muab hlais ua hov lawm. Rau nyuag es txhuv rau, rau nyuag txiv tshiav rau dig rau hab ces has tsis xeb ib yam nkaus mas. No mas tsuas yog wb mus ua wb kom ua xwb. Ib tseem nqa mus thiab ces sib tsis zoo siab rau wb. Saib ces poob tib nkaus nram. Nws tseem nqa muab yog muab, kuv twb muab neb daj daj ntawm tseem Hmoob no. Zoo siab tshaj plaws lawv lo lus no. Tam sim no mas yog thiaj li tau. 20 txhiab ho txob, ho txob. Koj nyob koj tsis ntseeg los koj tsaug leeg lawm koj muab tsaug ho. Koj kuj nyiaj tag ces kuv ces npam no ces hnub mas saib. Yuav ib tug yuav tsib ib tug yuav rau ho. Los yuav yees li no mus kom ua li hais nyob laij kiag na. Yog mas. Nej muab kuv lub 21 los 22 nrad tias muab cheem lawm. Tsib xwb ne. Pab cheem lub no ho, kuv sab tes tsis tau ua li os. Ces tub Zeb koj lub ces nyob laij mus li lawm. Tiag, nyob laij mus li, koj ua tib txoj hauj lwm no los? Ntuj, cas koj yuav mus hais yooj yim luaj tseem tshuav tej niag hoom no noj li no. Koj tsaug. Nyaib mas. Koj muab cov hoom, cov npeb qhob quaj thiab koj muab tsis tsaug leej twg yuav tsaug. Txhob cov koj, cov koj tsis tau ntxuav li, coj mus ntxuav. Muab cov phiab hauv koj no. Npab. Ib, mas thiaj nyob zoo na, niam txiv kwv tij neej tsa xeev khuam na. Hais no tsam txhaum lawm thiab yom. Ces tej pliag lawv tias npaj tuaj yuav luag tej khoom tag, coj mus. Los hais tias Hmoob Nplog hais tsis ib yam nkaus mus muag khoom kim. Ntsej muag no ob peb hnub rov qab tuaj txog nrad. Mus Nplog nim no lawv laj phaj li thiab ntxhais. Tsis puas tab lawv yeej phwb rau kuv thiab tab sis lawv phwb niag no. Tsis, ib tug no los yeej yog phwb me yom. Yog tias yus lawv tsis siab zoo ces lawv niam phwb niag no tias twb tsis laib niag no los mus ntxiv mas. Ua li los hais yuav ib puas txhiab laib tsawg tsawg yom. Ib xees na, no ces faj ncaj nraim rau cov nyob nram tab laj kom lwm zaug ces muab zog no ntxiv mas yom. Cov no nej nyob tim, nej nyob tim yom, cas lawv ua lawv ntau mus. Ua ho tub, lawv quav qaib, quav qaib thiab quav. Cov no muaj siav xwb mas li hlais. Kuv cia txaj muag rau qhov niag zaub no ces ib xees ne laib ntawm no. Kuv cia txaj muag coj mus raug li thiab no lawm. Ib xees laib qhov no xwb. 20 txhiab, ces no 30 txhiab, ces plaub pob cov dawb dawb no ces ib pob 5 txhiab 20 txhiab, ces kua txob 20 txhiab, ces ob pob txiv siav ib pob 10 txhiab thiab me me luaj no. Tab sis txiv siav ho loj xwb ho ntau xwb. Tsis txaus ces tsaug xwb thiab yog li na. 20 txhiab no ces kuj yog raug plaub nab. Hais tsis luag. Es tsis muaj dej los? Es dej ua cas tu? Tau kuv tau meej niam hais tias dej tsis tu tau ob hnub no, nag hmo ib hnub lawm. Mus kom me yaj tus phooj ywg nrog koj ua si. Mus mas. Thaub tsis muaj, lawv twb rau tshuaj rau tsis muaj, lawv thiaj rau tshuaj. Rau mos, nab paj pas ces rau mos. Rau ho. Ib siab koj mus yuav vaj yim ntiav thauj rau koj. Koj mus hmo no lawv noj laj xwm lawm mas kuv nrog koj mus pw. Lawm hmo no nqaij qaib ces kuv mam nrog koj mus, hmo no yog noj nqaij nyuj no. Hloov thauj kuv. Yog. Kuv twb yuav hloov los niam Nkauj Npau Suav yuav mus nrog lawv sib txeeb. Txawj khiav. Txawj khiav txawj chim. Tseg li tseg qhov no yog, yam cov no tas. Me me nyuam qhuav txhoov. Tseg qhov no, qhov no. Kuv me lub no yog lub ntawd thiab no yog. Yog mas, yog tshaj. No plawv yog kawg. Twb muab tshem os. Lub no thiab, lub no los yog. Yog kawg. Puas tab kuv saib Keeb hlais mas, Keeb hlais mas zoo hlais yom. Tau zoo hlais lub niag no. Koj kuj muab cov no, muab suav tawm kom tas, nws thiaj zoo noj, nws thiaj tsis muaj leeg. Koj muab naj tawm kom tas, nws kuj nej noj li. Leej twg leej twg noj tau nqaij lam dim na? Lig koj los? Nws tsis tshua noj, noj daj div nws tsis tshua noj. Muab xyov nws puas noj, nws ib yam nws ntsib tus hlub. Cov laj div no laj zoo noj thiab. Nws noj ntau ces nws ntsib ntsib tus hlub. Tab sis thaum ntawd koj ho twb tsis noj mus ne. Tsis muaj muaj leeg, muaj muaj leeg. Ub, koj txiv tsaus ntuj no es. Tsis yog na, yuav cas mus thauj lawv lub niag maub ntawd lauj. Hlob lub, hlob npuag lub. Tsam tsis khoom. Tag kis ces wb twb ua ntxov hab tub. Tub vov tas os. Xis xis nyob hab lawv vov tas li. Muaj leeg. Kuv xav tias yog ua kom zoo no mas ntxhais hlais nreej no, hlais cov ntawm no, hlais no, hlais qhov no. Thiab qhov no mas yuav tsum hlais qhov kom txhob muaj cov no. Quav quav ntag. Ham tsis. Ua yus. Mas tseeb koj ces ntshe los pem ntuj los ces koj los khaws lawv qub li. Tsis yus cav hais tias yog tshiab ntawm yus thiab. Tsis zoo los mas kho no. Lub cav nrov nrov los mas ua zoo mloog no xwb. Dag dag os. Koj yuav tsis xeem, koj yuav kom no 10 phav, 10 phav, 10 phav, 10 phav na. Koj tsis tau yuav khij li, koj yuav kaum kaum kaum. Kuv thiaj yuav zoo nkaus 20 phav ces cov no ces yog 30 phav. Ces kuv thiaj yuav ob pob cov txiv siav 20 txhiab. Es ob niag kuv yuav, yuav plaub pob cov niag qhaub khuab. Ces kuv thiaj yuav 20 txhiab cov qhov taub ntawd ces cia li tas li xwb los. Nyiaj tas ces kuv thiaj los twb ywm xwb. Kuj hu rau ntau yuav los. Ib ko yog koj xwb. Yuav no nkav, kuv tab tsis xis ib yam, kuv twb hu kiag los rau Nkauj Seeb. Kuv xav tuaj twb tsis muaj nyiaj, muaj nyiaj hu xwb ne. Kuv hu rau koj ces kuv thiaj tias saib yuav dab tsi ces kuv cia txhob li no. Soj cov no ib pob 10 txhiab ntag. Khuam thiab os. Cov no tshuav haus tshuav no ntau no no. Neb twb tias yuav ces kuv kuj yuav mas. Cov no neb coj tuav thiab Vaj Seem. Cov phooj ywg, haus no ntau ne. Saum koj ne, ua los tsis tau. Maj nau xaus noj npaum phab paij no. No ces zeb yuav los no. Muab tuav, muab tuav kom no. Pab nyuj yuav ua cov kua ntsw. Tuav kom tag tab sis ntshe yuav rau tsis tas pob. Tsis muaj cov pauv dos, muaj pauv dos thiab. Tsis yog. Koj rov qab mus yuav rau pab. Tau twb suav nyaj. Koj tsis mus yuav ces nkaus nws noj qab tsis muaj cov ntawd yom. Es koj mus koj yuav ob lub hauv pauv dos thiab. Koj hais li kuv koj tej li. Qhov no ces A Ze thiab Nkauj Sua nkawd yuav los ho pem no. Yog. Pab Nyiaj. Aib, txiv qhov xav tuaj kuv aib. Xav tuaj es kuv tso tim tod. Yog. Qhov tuaj kuv tso tim tod ha, tsuag tsuag. Saib mas hais. Twb yog ua nqaij nyuj noj. Cov pas lug so xwb. Rov qab los nag. Rov qab los nag. Tsis pom tuaj qhov tuaj los. Kawg lug txiaj ntsig yuav kheev tsis tas. Ua Paj Nyiaj, tsam koj los koj pliag kuv muab tsuj. Ces ua tau kuv, ib ces koj tau kub hnyiab ces koj tau yuav na ho. Hais tsis, tij ho. Kawg lug txiaj ntsig yuav kheev tsis tas. Sim no ces ua Paj Nyiaj ntse ntxim qab yom. Quav tsawg zog xwb os. Koj tsuas kom ntau zog li no. Ntxim qab tiag na. Paj Nyiaj keej ua kawg. Tsij hlis kiag no tau. Kuv tham ob tug me hluas nkauj hluas nraug tom no. Ntxim qab tiag yom. Peb yeej koj sim ib muab qhov noj cas los. Peb yeej tsis noj cas lawm koj. Tsis rov qab qhov qhov los. Qab kawg tab sis mas nkaus ntsim zog. Ntsim rov qab los puas hais li. Yom, coob los sib pab hauj lwm no ces zoo ces twb tau noj thiab los. Ob tug me hluas nkauj hluas nraug no los ua hmo rau peb noj. Ntsaum, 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 nqa neb tas ib mas. Laib tsis laib li. Ho thaij me lub rau neb ho. Na, es tuav thaij me lub neb ho. Lub seem, ntawd ntawd no thaij duab rau neb. Cov no nej ua cov peb qhis ntag. Yog hlais mov zog los peb nyiam. Yog twb rau ib qho. Koj tseem xav mus diam ntawd no. Pab qab Nkauj Seem. Tso ntiv tes. Tam no ces siav tes tub toj los ntog li no. Tau yom, ua kom. Tam sim no ces tau na. Tam no tau na, ces peb tab tom rau na. Txob ntoo kawg. Ntshe niam ntsim kuv me no tsis laib. Kuv txob ntsim zog. Kuv niam noj ntsim xwb tab sis ntshe tsov noj tsis laib na yom. Tus tshuav nqaij lab nyuj yom. Twb yog lab nyuj ne. Koj muaj txawv txawv yom. Lawv saib ces lawv tsis muab taub hau li. Tam sim no ces kuj yog rau tau mov. Tsam no peb ua siav tag nrho na, tab tom rau no tab tom yuav noj. Los saib Lig noj nqaij nyoos lawm. Ntxim qab tiag tiag. Lig noj qhov ntxiv thaij duab li. Lig noj qhov ntxiv thaij duab ha. Cov laj pas tau ua ces tau siav lawm. Ntxim qab tshaj. Yog tias leej twg yuav ua kuv tiag yawm yij no mas yuav tsum txawj noj nqaij nyoos. Thaij duab. Rua ncauj loj ha. Seem tab lub tab koj cov puas tab wb hais ntawm koj lub rho los. Koj kom lawv mus hu me lawv tuaj noj zoj txias tas li no. Ntxim qab tshaj. Ob ne, ib tais poj niam tub nqa na. Ib tais no poj niam nqa os. Cas hmo no koj npim npim os. Tau kuv thaij thaj duab ha. Tus thooj paj w yog. Tsam no peb tab tom los, tab tom yuav txhij, tab tom yuav noj na. Ub, cas pom Lig zoo nkauj tiag. Twb pom xov tooj no zoo zoo. Tuaj koj twb yuav noj cov nyoos koj tseem mus hlab. Los noj. Tub hu os. Li no los ntsib nej no ntej peb noj mov lawm.